Pozdravljam vas ispred Agromarket mašinerija firme koja zastupa Case. Moje ime je Tomislav Protulipac. Danas ćemo vam predstaviti Vestrum 120 model koji je trenutno najpopularniji model što se tiče IPART programa. Traktor je konjske snage, kao što smo rekli, nominalne 120 konja, znači spada u grupaciju do 100 kW. Možete vidjeti nalepnicu, znači kupac je čovjek koji je već ostvario prava što se tiče IPARD-a. Traktor je opremljen sa motorom od 4500 kubnih santimetara, Stage 5 misije izduvnih gasova, opremljen prednjom hidraulikom, Hauer koja je ugrađena navodno sa komplet izvodima napred, isobas utičnicom, izvodom za struju. Teg je na njemu stacionirano 450 kg koji pripada ovoj grupi traktora. Ovaj traktor, na njemu kao što vidite nalaze se uski točkovi koji su namenjeni konkretno za setvu u varijanti na 70 cm, znači to je specijalno urađeni točkovi prema zahtevu kupca. Standardno točkovi idu od 460 R38 pa nadalje. Traktor, kao što smo rekli, ima 120 konja, ima pojačanu hidrauliku kapaciteta preko 100 litara. Razlog je zato što je namenjen za gazdinstva mala i srednja, da može da radi sve operacije i uključujući direktnu setvu što se tiče priključnih mašina. Ono što je karakteristično također za ovaj traktor jeste, kao što piše na vratima, ima CVX, takozvanu varijabilnu transmisiju, jedinstvenu sa duplim kvačilom, znači najpouzdanija transmisija koja je u grupaciji CNH, znači bez reklamacije što bi rekli mi prodavci. Inače, bestepena variotransmisija daje kupcu mogućnost da korisniku da radi više operacija i sa sporim brzinama od 0,03 metra u sekundi pa sve do 40 km na sat. U zavisnosti da li radi sa mašinama koje traže manju brzinu ili mašinama koje koriste veliku snagu, tipa rotodrljače u povrću i tako dalje, ili će koristiti se u transportu i tako dalje. Ono što je karakteristično za ovaj traktor također je ojačana hidraulika, što možemo vidjeti sa 4 para izvoda i sa Power Beyond, znači imamo povrat hidraulike, znači namenjeno je za sve mašine novije generacije. Ima kompresor, znači pneumatsku instalaciju dvolinijsku, po potrebi kupca traži se i jednolinijska. Također možete vidjeti da ima i hidraulični topling. Opremljen je također gornjom i donjom poteznicom. Inače traktor je ogibljen, znači i kabina i prednji most. I kao što smo rekli, hidraulika koju možete kontrolisati i preko prekidača na blatobranu i također kardansko vratilo za, što kažu ljudi, ne daj Bože, da se može isključiti ili kada je čovjek sam na njivi da može da uključi sam i da poveže traktor sa priključnom mašinom. Također što je bitno, kao što možete vidjeti, traktor je opremljen sa full LED osvetljenjem, što znači da koristi manje struje, a pokrivenost je 360 stepeni. Retrovizori su podesivi sa grejačima, tako da može traktor da radi u zimskim uslovima i kada dolazi i temperatura ispod nule, da ne dolazi do magljenja, znači da ima potpunu preglednost rukovaoca. Ako pogledamo traktor unutra, možete vidjeti znači jednu, da kažemo slobodno, savršenu ergonomiju. Opremljen je sa Gramerovim sedištom, sa vazdušnom suspenzijom i pomoćnim sedištem koje izgleda malte ne kao sedište vozača, samo što nema suspenziju. Upravljanje traktorom ide preko komadnih ručica koje su integrisane na bočnoj strani, odnosno na desnom rukohvatu sedišta, gdje je integrisana palica, transmisija i komplet rukovanje hidraulikom i ostalim operacijama na traktoru. Također u traktoru se nalazi i monitor AFS, znači Pro. To je nova generacija monitora koja pripada ovim traktorima, preko kojih se radi elektronska kontrola rada traktora i svih operacija na njemu. Također unutra možete vidjeti navigacioni sistem Trimble, znači sa preciznostom 2,5 cm i komandnu konzolu za priključnu mašinu, konkretno u ovom slučaju sijalicu Quenderlandovu za direktnu setvu. Traktor također unutra volan je podesiv po visini i nagibu.
Ono što je, naravno, podrazumeva klimu, podrazumeva da bude udobno, znači USB uređaj, muziku, Bluetooth, tako da u principu traktor ima sve ono što je u današnjem savremenom poljoprivrednom proizvođaču neophodno da za što manjem roku uradi mnogo više, ne bi li u današnja vremena napravio bolju raspon odnosa ulaza i izlaza, odnosno ostvario neku zaradu. Ovaj traktor je težak 5800 kila i to je moj kapacitet, znači pravilo da traktor mora da digne svoju težinu. Težinu, odnosno masu traktora možemo da variramo shodno balastiranju zadnjih točkova, stavljanja napred tegova, da li u ovom konkretnom slučaju monoblok za prednju hidrauliku ili kasetnih tegova po 45 kila, sve stvar izbora korisnika i za šta traktor služi, konkretno koju će operaciju da radi. U ovom slučaju, danas smo imali prezentaciju, stavili smo teg. Inače, kada idemo u setvu i kada idemo u pripremu, traktor mora biti što lakši, a što pouzdaniji da bi mogao da odradi te prolećne radove. Kada je u pitanju teška operacija, znači kada je u pitanju oranje, gruberisanje, tanjiranje, onda dolazimo u varijantu da se stavljaju osnovni točkovi koji su obično puna felna, većih dimenzija, ne bi li se ostvarila veća vučna sila, a kada se radi u težim uslovima, onda se točkovi udvajaju. Konkretno ovo ovde rešenje je sa uskim točkovima, imate varijantu da bude podesiva felna, znači u ovom konkretnom slučaju je puna felna. Kada je podesiva felna imate zvezdu i možete okretati na 50 i na 70 u zavisnosti šta želite da radite. Postoji mogućnost da se udvajaju zadnji točkovi, da se udvajaju da ako je teška mašina nazad koja se nosi, tipa neki rasipač ili sejalica koja je izuzetno teška, mogu se udvajati i mi preporučujemo da se kači za osovinu točka. Zašto osovinu točka? Zato što danas treba da uđete i da radite međurednu kultivaciju više puta, ne bi li smanjili upotrebu otrova koji se koriste za suzbijanje korova. Kada se udvaja ovde, znači traktor može da uđe dok je hapidus biljke preko pola metra. Ako bismo udvajali osnovni točak na obod, kao što ima rešenje, znači mi ćemo samo ući koliko je visina pneumatika, što znači da je ovo mnogo bolje rešenje i pouzdanije. Ono što je bitno da naglasimo, sa tim rešenjem možete rešiti i špartanje, i prskanje, i setvu, a možete raditi i pripremu zemljišta. To znači da vratite osnovni točak, sa tom istom spojnicom spojite osnovni točak i uski i imate točkove i za setvu, špartanje, prskanje i za pripremu zemljišta. Što kažu, s jednim udarcem dve muve. Kao što smo rekli, u pitanju je četvorocilindrični motor, 4 ventila po cilindru, stage 5 misije izduvnih gasova, turbo, dizel, intercooler, common rail motor. Kao što možete vidjeti, u pitanju je motor koji pripada grupaciji, inače jedan trenutno od najpouzdanijih motora, Fiatov motor je u pitanju, FPT motor, takozvani motor najnovije generacije, i ovo su motori koji se stavljaju u traktore do 130 konja. Čak imaju nova generacija za traktore koji imaju 160-170 konja, može se staviti ovakav tip motora. Znači, kao što smo rekli, sedište je sa suspenzijom. Preko vazduha možemo, prema shodno vašoj težini, možete regulisati sedište, znači vaš položaj da bude maksimalno balansiran, što kažu. Volan je takođe podesiv, znači u pitanju, ako hoćemo po visini možemo da izvlačimo, ako hoćemo po dubini. Kao što smo rekli, jedna izvanredna ergonomičnost. Zašto? Zato što je sve instalirano na desnoj ruci rukovaoca. Znači ruka stoji, sve je na dohvat. Džojstik preko koga upravljamo transmisijom i kretanje traktora, znači napred, nazad, brze, spore brzine, ručni gas, transportni mod, radni mod, hidraulika, znači imamo elektromagnetne prekidače, kontrolu preko elektromagnetnih, znači izvode koristimo prekidače i takođe koristimo džojstik kada je u pitanju prednja hidraulika. Kada pričamo o podešavanju radnih operacija traktora samog, postoji mogućnost, znači fino podešavanje hidrauličnih poluga, protoka,
znači suspenzije same hidraulike prilikom nošenja nekih radnih organa i tako dalje. Znači kao što možete vidjeti, nekada nije ni bitno, u današnje vreme ljudi se plaše da li treba znati engleski jezik, ne, trebate biti samo boje, znači žuto vam je kardan, narandžasto vam je transmisija, zeleno ovdje je konkretno suspenzija prednjeg mosta, rad traktora na uvratinama, podešavanje izvoda kardanskog vrata, daćete 540, 540 eko ili 1000 obrtaja, sve u zavisnosti od zahteva. Druge operacije, osnovne operacije traktora su smeštene ovdje u stubu samog traktora. Zašto je bitno reći ovo? Zato što je tako instalirano da je vama u visini očiju, tako da vam prilikom rada i kada vam sunce udara sa leve ili desne strane ili direktno, kompjuteri nisu izloženi i displej nije izložen uticaju, tako da je preglednost izuzetna. Sada ćemo upaliti da vidite kako to izgleda. Evo. Kao što vidite, sad smo aktivirali smo traktor. Ovdje možete vidjeti osnovne elemente, znači koliko ima goriva, da li je uključen suspenzija, da li je parkirna kočica, trenutni broj obrtaja, u kom modu se nalazi, znači koliko trenutno radnih sati traktor ima, kada mu ide servisni interval i navodno također upravljanje traktora na uvratini i programiranje radnih operacija. Ovom prilikom želimo da završimo i da vam se zahvalimo na prezentaciji koju ste odslušali vezano za Vestrum. Najnoviju generaciju traktora, kao što možete vidjeti, maska mu izgleda kao od kita ubice, znači to je najnovija generacija, mislim da trenutno lepših traktora nema. I za sva pitanja možete da se obratite našim ljudima koji su na terenu u svakom momentu, naši telefoni su upaljeni 24 sata. Hvala još jednom.